Yn ei Foundation Degree mewn Culinary Arts. Gan mlynedd yn ôl yn gwneud cwrs NVQ blwyddyn 1, 2 a 3, a wedyn fues i'n gweithio yn lleol y Bodysgallen Hall, wedyn eisiau Llundain, a wedyn fues i'n Paris am 6 mlynedd. Mae'n briliant i helpu fi efo'r ngyrfa yn y byd coginio, a hefyd fod yn medru wneud o'n ddwyieithog wedi helpu a wedi dweud hyder i fi mynd allan i weithio yn Llundain ac yn Paris. Ar ôl mi raddio, dwi'n gobeithio mynd i wneud teachers training a bydd fod yn ddwyieithog yn mantais i fi gael swydd gobeithio. Swn i'n annog rhywun sydd eisiau wneud ei gwrs i ddod coleg a wneud o drwy'r gyfrwng Gymraeg neu drwy'r ddwy iaith i helpu nhw ar gyfer y dyfodol.